Республикӑри пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе кӑҫалхи виҫҫӗмӗш кварталта 8791 тенкӗпе танлашать. Иккӗмӗш кварталпа танлаштарсан ӳсӗм 0,4% ытла. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Статистика кӑтартӑвӗ тӑрӑх, виҫҫӗмӗш кварталта республикӑра улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ хакӗсем чакнӑ, аш-какайӑн вара ӳснӗ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене палӑртма сутлӑхри хаксене тата социаллӑ тӳлевсен виҫине шута илеҫҫӗ. Ларура республикӑн тӑхӑр уйӑхри бюджет ӗҫ-хӗлне те пӑхса тухрӗҫ. Кӑрлачпа юпа уйӑхӗсенче хыснана пур ҫӑлкуҫран та 35 миллиард тенкӗ кӗнӗ. Правительство ларӑвӗнче сывлӑх сыхлав тытӑмне 2035мӗш ҫулччен аталантармалли программӑна та ҫирӗплетрӗҫ. Больницӑсене юсаса ҫӗнетме, сыватмӑшсене ҫӗнӗ хатӗрпе тивӗҫтерме кирлӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Тухтӑрсене тата сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакан ытти ӗҫченсене хушма пӗлӳ илме майсем туса парассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вара программӑри тӗллевсене пурнӑҫлани ҫынсен ӗмӗрне тӑсма пулӑшни. Ҫак кӑтарту халӗ 73 ҫулпа танлашать пулсан, калӑпӑр тепӗр вунӑ ҫултан 78-па танлашмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.